Kelongpon, non hetjong keklangpon Mango Tango Juice pu a-company ahin pen kasonsepon Mango Tango Juice pu packet arlo isi hiji meme phere meme ason chepan kevang mate phere meme ilitum labangso juice kejun pen okpran henoji. Lasi atok ano kedo Karbi Mango Juice mate hithi kulat along kelongpon, non hetjong keklangpon Mango Tango Juice pu a-company ahin pen kasonsepon Mango Tango Juice pu packet arlo isi hiji meme phere meme ason chepan kevang mate phere meme ilitum labangso juice kejun pen okpran henoji. Lasi atok ano kedo Karbi akhei mate khei do-an aphan sitame Karbi Anglong lapen Nijang Karbi Anglong arlo kedo arat non malom kecho kejun ahormu lahai ilitum aphrangsi kelangpon nangji akenangsot binong. Lake expire date mate factory along pen packing arni lapen apor jongsi kilitlo pulote ilitum namnedetsi akeme. Namnedetji aphan nelitum Public TV Karbi Anglong birta chatai along pen pachinipon. Sonsi non malom kecho kejun ahormu penta okpran paheno dak un. Monit apran sitame dam un, lasi kachere akenangsot binong. Non hetjong social media chatai along pen keklangpon Mango Tango Juice apacket arlo isi hiji meme mate phere meme achepan kevang dokok. Dokok ajok edon akulat along osomar atum kejunbom apor ahut kulat ahemphu chethekdun longsi langdunlo. Kelangdun apor ahut anke Mango Tango Juice apacket arlo chepan kevangsi longponlo. Puthot arjupon iktha. Mango Juice mate hithi kulat along kelongpon, non hetjong keklangpon Mango Tango Juice pu a-company ahin pen kasonsepon Mango Tango Juice pu packet arlo isi hiji meme phere meme ason chepan kevang mate phere meme ilitum labangso juice kejun pen okpran henoji. Lasi atok ano kedo Karbi akhei mate khei do-an aphan sitame Karbi Anglong lapen Nijang Karbi Anglong arlo kedo arat non malom kecho kejun ahormu lahai ilitum aphrangsi kelangpon nangji akenangsot binong. Lake expire date mate factory along pen packing arni lapen apor jongsi kilitlo pulote ilitum namnedetsi akeme. Namnedetji aphan nelitum Public TV Karbi Anglong birta chatai along pen pachinipon. Sonsi non malom kecho kejun ahormu penta okpran paheno dak un. Monit apran sitame dam un, lasi kachere akenangsot binong. Non hetjong social media chatai along pen keklangpon Mango Tango Juice apacket arlo isi hiji meme mate phere meme achepan kevang dokok. Dokok ajok edon akulat along atum kejunbom apor ahut kulat ahemphu chethekdun longsi langdunlo. Kelangdun apor ahut anke Mango Tango Juice apacket arlo chepan kevangsi longponlo. Tangte social media chatai along pen Karbi Anglong lapen Nijang Karbi Anglong arat aphan kapachinipon alamthe pen le arjupon sinang. Kardom, pini neli masapso Karbi Anglong, Karbi solangdo arat mate neli kachinghon kadokave jirpo jirpi aphan isi phere meme ahormu kepaklangji kangtung ke lalo. Ba nanglitum aphan isi laso video pen pachini kangtung ke lalo, Mango Tango Juice labangso. A Mango Tango Juice kabonai lake non kedamtang non herlang chiklo jonthom aphrang May 27 si bonailo laso Mango Tango Juice ke 2024, anis chiklo jonthom aphrang. Lapen expire date ke November 26 atarik 2024, non kevangji ansi expire. Te la anong bong mate laso Mango Tango Juice kosonsi dak achepan phere meme ahormu dak kedokok ma. Labangso ahormu ke lake Hojai abepar atumsi vanlo, a businessman atumsi, lasi nanglitum theklonglo. Neli nangpaklangpon non laso Mango Tango Juice osomar atum dak nangkachonam pensi dak alangli aning keme akehai Dhoniram Ronghang, Rongkoroi, West Karbi Anglong Rongkoroi. Alangli ke dak nelitum dokan kedo sar an abang kulat achubipon abarim lo, alangli ning mepik, alangli aso osomar atum kejun thekdun longlok pen ajoksi alangli la-an ke-ong tame non lahen te jo. Jorjidetlo alangli. Pon nang uthai tha. Lada jorjidetlo lasonsi carton hini alangli chokhangdunlo. Non lasonsi laso juice osomar aphan kepajun phere meme, lasi nanglitum lang pamino jo. Sok achepan nangsi jo. Jo. Lasonsi neli jo. Jo lasonsi nanglitum theklongpo, lasi padu adokani atum same, akulat kachobidun same labangso a-company abang nanglitum chonamdunde dei aphansi ba khangdunde dei aphansi neli labangso video pen nanglitum aphan chiningrilo jo. Lasonsi osomar atum kejunpon, kejunponde lake cancer nanglongpo, apok nangchokotpo, cholera, dysentery nanglongpo lasonsi. Prai atum osomar dei le laleng kethe atum ta lo lason phere meme laso apotlo. Aro neli isi rap thupo. Jo, halabang akaprek lo dei. Ako la ta rap thupo. Jo, mango. Enelus. Dak alangli rat aphan kachinghon ajok, customer aphan kachinghon ajok alangli labangso abang jorjidetlo, lasi neliphan paklang tha pusi jo. Ekdom sok achepan nangsi phere meme jo. Jo. Laso juice abang nanglitum kenamdunde dei, kekhangdunde dei aphansi chiningrilo lapen ke nelitum dak Karbi Anglong angkang lasonsi prai a-company atum nangpachobai pen, amek nangdip pen lasonsi along along akulat along nangjorbomlo. Jo. Alang ta phere meme jo. Te lake osomar atum aphanta apran meme, lapen aleng kethe atum aphanta jun aphan ta apran meme, lasi kadokave aphan sitame nanglitum labangso video nangkethekdun long nangkelangdun an atum aphan sitame nanglitum ning chibipo pusi neli dak Rongkoroi arong neli Teron asangho pen sitame nanglitum aphan chiningrilo. Kardom. Mango juice mate hithi kulat along kelongpon, non hetjong keklangpon Mango Tango Juice pu a-company Mango Tango Juice pu packet arlo isi hiji meme phere meme ason chepan kevang mate phere meme ilitum labangso juice kejun pen okpran henoji. Lasi atok ano kedo Karbi akhei mate khei do-an aphan sitame Karbi Anglong lapen Nijang Karbi Anglong arlo kedo arat non malom kecho kejun ahormu lahai ilitum aphrangsi kelangpon nangji akenangsot binong. Lake expire date mate factory along pen packing arni lapen apor jongsi kilitlo pulote ilitum namnedetsi akimi. Namnedetji aphan nelitum Public TV Karbi Anglong birta chatai along pen pachinipon. Sonsi non malom kecho kejun ahormu penta okpran paheno dak un. Monit apran sitame dam un, lasi kachere akenangsot binong. Non hetjong social media chatai along pen keklangpon Mango Tango Juice apacket arlo isi hiji meme mate phere meme achepan kevang dokok. Dokok ajok edon akulat along osomar atum kejunbom apor ahut kulat ahemphu chethekdun longsi langdunlo. Kelangdun apor ahut anke Mango Tango Juice apacket arlo chepan kevangsi longponlo. Puthot arjupon iktha. Mango Juice mate hithi kulat along kelongpon, non hetjong keklangpon Mango Tango Juice pu a-company ahin pen kasonsepon Mango Tango Juice pu packet arlo isi hiji meme okpran henoji. Lasi atok ano kedo Karbi akhei mate khei do-an aphan sitame Karbi Anglong lapen Nijang Karbi Anglong arlo kedo arat non malom kecho kejun ahormu lahai ilitum aphrangsi kelangpon nangji akenangsot binong. Lake expire date mate factory along pen packing arni lapen apor jongsi kilitlo pulote ilitum namnedetsi akimi. Namnedetji aphan nelitum Public TV Karbi Anglong birta chatai along pen pachinipon. Sonsi non malom kecho kejun ahormu penta okpran paheno dak un. Monit apran sitame dam un, lasi kachere akenangsot binong. Non hejong social media chetai along pen keklang pon Mango Tango Juice apacket arlo. Mango Tango Juice kosonsi dak achepan phere meme ahormu dak kedokok ma. Labangso ahormu ke lake Hojai abepar atumsi vanlo, a businessman atumsi, lasi nanglitum theklonglo. Neli nangpaklang pon non laso Mango Tango Juice osomar atum dak nangkachonam pensi dak alangli aning keme akehai Dhoniram Ronghang, Rongkoroi, West Karbi Anglong Rongkoroi. Alangli ke dak nelitum dokan kedo sar an abang kulat achubi pon abarim lo, alangli ning mepik, alangli laso osomar atum kejun thekdun longlok pen ajoksi alangli la-an ke-ong tame non lahen te jo. Jorjidetlo alangli. Pu-an nang uthai tha. Lada jorjidetlo, lasonsi carton hini alangli chokhangdunlo. Non lasonsi laso juice osomar aphan kepajun phere meme, lasi nanglitum lang pamino jo. Sok achepan angse jo. Jo. Lasonsi neli jo. Jo, lasonsi nanglitum theklongpo, lasi padu adokani atum sitame, akulat kachubi atum sitame labangso a-company abang nanglitum chonam un-e dei aphansi, ba khang un-e dei aphansi neli labangso video pen nanglitum aphan chiningrilo jo. Lasonsi osomar atum kejun pon, kejun ponte lake cancer nanglongpo, apok nangchokotpo, cholera, dysentery nanglongpo lasonsi. Prai atum osomar dei le laleng kethe atum ta lo laso apotlo. Aro neli risi rot thupo. Jo, halabang akaprek lo dei. Ako la ta rot thupo. Jo, mango. Ene lus. Dak alangli rat aphan kachinghon ajok, customer aphan kachinghon ajok alangli labangso abang jorjidetlo, lasi neliphan paklang tha pusi jo. Ekdom sok achepan angse, phere meme jo. Jo. Laso juice abang nanglitum ke, kenam un-e dei, kekhang un-e dei aphansi chining lapen ke nelitum dak Karbi Anglong angkang lasonsi prai a-company atum nangpachobai pen, amek nangdip pen lasonsi along along akulat along nangjorbomlo. Jo. Alang ta phere meme jo. Te lake osomar atum aphanta apran meme, lapen aleng kethe atum aphanta jun aphanta apran meme, lasi kadokave aphan sitame nanglitum labangso video nangkethek long nangkelangdun an atum aphan sitame nanglitum ning chibipo pusi neli dak Rongkoroi arong neli Teron asangho pen sitame nanglitum aphan chiningrilo. Kardom. Mango juice mate hithi kulat along kelongpon, non hejong keklangpon Mango Tango Juice pu a-company.